Malawi today. Ndiye mukafika mutichulira dzina lanu ndi kumene mukuchokera. Ziko kwambiri ine ndi Johannes Mumba, Ndirande radio komanso television. Johannes Mumba. Yeah. Ato Johannes Mumba. Sure. Yeah, so Ndirande radio komanso television. Mwakamba ona kuti chipani cha Democratic Progressive DPP komanso mapartners onse mmalemekeza mkagwira ntchito ka bungwe la Malawi Electoral Commission MEC. Inde event nena kuti mwina akamalengeza zotsatira zawo bungwe la MEC atanena kuti mwina pakhalirani kapena kuti makazosatira zafika mbali ina. Are you ready to accept ngati chipani cha DPP komanso zipani zina? The second question nkhani yokhudza tinaona mnapanga post pa Facebook page ya DPP mugamba nkhani yokhudza kuti the constituency returning officer wa Ngwenya polling station kulilongwe kwena kuti she has been kidnapped. I wanted the confirmation from you. Is it true? Komanso have you tried to report the issue to the police? The same issue nkhani yokhudza the director of elections, political affairs, Ben Phiri ku DPP mwena kuti ukhala mobisala. Is Dr. Ben Phiri safe? Also, have we tried to report the issue to police? Thank you. Zina langa ndine Cyrus Phiri kuchokera ku Story Club FM. Kusolanga, it's an extension to what my brother Mumba has asked. In an event, kunena kuti mwina sisi daende mene yungajibani mukuganizira kuti sibudapambane anthu okutsatirani mudzapanga control mutani cholinga chonena kuti mtendere umene mukulalikira pano pawo upitirire nanga kuti akhala kuti kulirani ndinu wokonzeka. China nchonena kuti zipani UDF inapangitsa press conference dzulo imanena kuti mdziko muno muli khalidwe lobera. IMCB akunenanso kuti mukubera. Timafuna tifunse kunena kuti DPP mmabera masankho mdziko mukambera. Yeah. Okay, zinanga ndi Lloyd Mbwana kuchokera ku Malawi Post. Tukuchokera ku press conference ya MCP. Akutuza kuti ina DPP muli nkhali nufa ndingonjezera pazimene wanena nzanga zija kuti tukuchokera ku press conference ya MCP a while ago. Ndiye tauzidwa kuti ino DPP kuyambira 2014, 2019,
mpaka napanopa muli ndi khalidwe lobera masankho. Chimene mmachita mmagula ma monitors, chimene mmapanga mukagula ma monitors chama kasintha ma figures, anapereka zitsanzo kuti pali constituency ili yoti wina wake amasintha ma figures kuti adziphatikiza konse kumene kuli apita mphayi koma angonjezera mavoti. Okay, ndiye apa mukubwera kunena kuti zanu mwina zayila kaye, anthu akukhulupireni bwanji kuti zotsatira izizi ineyo simunapange tampa? Choyambira ndi chimene chocho. Chachiwiri ndichonena kuti munapangitsanso press conference ina inali dzana ilo, mawu akenso anali omwe onena kuti mwawina. Ndi izizi zobwerazi zomene kuti mumabera masankho mwawinadi. I'm Ruth Daudi from Angaliba. Funso langa ndila kuti mukuchiona chofunikira bwanji kuti muzipangisa ma press briefing kumayankha achipani cha MCP kuti mwawina when the dashboard is displaying kuti mukutsogola, confidence ikusemphani pati. Chachiwiri tikuchokera press briefing imene akuti mwagwidwa kuti mumaba mwakhala mukubera ndinu akubadi. In the case that umboni wapezeka, kodi chipani chimene chidzalandira bwanji ma results amenewa? Zikomo. Zikomo kwambiri. Mafunso anu amveka ndithu. Tiziyankha malingana ndi mmene abwerera mafunso. Inu amumba akuti mveni mafunso akuti kodi mukupereka ulemu kumene muzavomereza alole acheya muyankha funso la timveni. Mafunso, I think you've taken it down. Yeah. Komanso pali nkhani ya kidnapped member ndi safety ya Honorable Ben Piri. Nkhani ya Honorable Ben Piri mina ningoyankhiratu. Honorable Ben Piri ali safe but is disturbed. If at all Sajipani we are disturbed, it's apart from Honorable Ben Piri, my operatives Malawi Congress Party akusaka akulu ambiri apa including ife tikuyenda mosamala. Akakhala Honorable Ben Piri kawiri konse apangidwa block pansewu kusala pang'ono kuti mwayi mulungu kuti mwina zimachitika nawonso anali alert, otherwise bwenzi pano tikunena zina. Koma ali safe, ali pabwino, Amalawi musadandaule. Zikangotha zonse apanga statement yawo ndi chikhulupiriro chimenecho. Ndapasa acheya kuti atiyankhire mafunso enawa, komanso mwina muzitha kuapasira Zikomo kwambiri chifukwa cha mafunso amene mwatifunsa kuchokera ku Timven Media House. Mafunso funso akuti kodi inuyo ngati achipani cha DPP mwatiuza pano kuti ndinotsatira malamulo komanso mudzatsatira malamulo, kodi zitachitika kuti ameki alengeza kuti a DPP simunawine, kodi inuyo mudzatani? Ifetu ndacha ife chipani choti tikanena zimakhala zimene sitimasintha mawu athu, ife ndotsatira malamulo. Tanena kale kunena kuti kuchitika kutsata malamuloku zili m'magazi mwathu, sitinayambe lero. Zinachitikako 2020, 2019 ndapanga tawina bwinobwino 2020 anaganizira ati chotsera president athu tinachoka mwaulemu natsatira malamulo. Ndezimene zinachitika 2020 sikuti tingasinthenso panopa. Ife muchizungu amati it's not in our DNA kupanga zinthu zosokoneza. Ife ndotsatira malamulo. We are very progressive.
that's why chipani chili Democratic Progressive Party. Ndiye ife se anthu aja kuti zimene tikunena zonena zimene timapangaso ndiye tifuna kutsimikizireni kuti ife ndotsatira malamulo kwati ndi chikhulupirira kuti meki itsalaso malamulo chifukwa malamulo amene otsalaso malamulo osati chinthu cholakwika ndiwo yembekezo kuti chimene chitsatidwe ndi chinthu chabwino iyayi ndiye mafuna ndifotokoze pamene popo kunena kuti zidakhala kuti zachitika choncho ifeya anthu athu a DPP na anthu otsata malamulo mukanazoona 2020 akanakhala ndi anthu aja oti osokoneza sitikanachoka mwaulemu koma nofana ndidziwe zimene zonse kuna kuti ifeyo apapa kuti titsate malamulo tikhulupiraso timekiso itsateso malamulo ikatsata malamulo kupanga chilungamo ifeso titsata malamulo mwa njira yake yomwe basi posavuta mafuna ndifotokoze pamenepo ndiye mwafunsako nkhani yoti kodi pali pa tsamba lathu la mchezo la chipani pali nkhani yoti munthu wathu kungwenya amene ali oyang'anira anali one of the monitors pangwenya wapangidwa kidnap imeneyo tikuifufuzabe official report tipangananu share accordingly imene tipangananu share accordingly monga amene afotokozera anonse athuko kuti ambiri ife tikuopsezedwa ndipo chopsezedwa ena kumangazo kuti basi ndipo nkhale pambali kaye pena pake nsakhale poonekera pa anthu ndimafuna ndikutsimikizireni kuti ino chuchuchu weniweni nkhani imeneyo tigawana nanu bwino lino kuti mudziwe kuti kodi zili bwanji pa nkhani ya munthu amene wasowa kuchokera kungwenya kuchoka pamenepo pali nkhani ya imene afunsa a story hub yoti kodi ngati no a DPP muti ndinotsata malamulo I think ndiyofanana ndi imene afunsa ati mvenda nkhakale yoti kodi zidachitika kuti chigamulo sichinakukomereni kodi mudzavomereza nkhani ndiyo ife ndotsatira malamulo ndifotokoze zimenezo ndiye enaso afunsa kuti kodi DPP imatchuka ndi kuba zisankho nkhani imeneyoyo ndapatsa president athu akuno ku Central Region kuti ayankhe kodi ife timaba zisankho a vice president timaba zisankho komanso bwaso nkhani yakuti kodi ifeyo ati kubako tumaonjezera mavotsi kwa makandidate athu ena imene tafotokozerani a vice president. Tithokoze kwambiri DPP simaba masankho yayi ndikovuta kwambiri mkubira masankho ndi mmene anapangira system ya ndo ndikovuta kwambiri. For example kale angakusinchira mahedi apana yotu certificate ameki kuti afuna presiding officers ndipo anthu analembera ntchito ndikupanga okha ameki wamadzi wasoka masankho nkubera pati koma ifeyo kwambiri sitingayankhe kumafunso amenewo mawa ndikuja uno adzafotokozera mmene DPP imabera masankho ifeso tikhaso interest ndi interest wamene nkhani imene kuti pamapa pano zaso zikatha adzafotokoza DPP masankho imabera motani chifukwa zimenezo zili pa rekodi ndiye tidzingoyang'ana zinazi koma akuluakulu amanena kuti kamuthemuthe anazitengera nkuze umanyowa maliro aweni maliro awa aula kale amene uletsawo akuzidziwa ndi ena awasubula ndi kumango yankhula nthawi zina zimabwetsera mavuto ngadakonda mwina azisankha zimene angamayankhulezo ndi amalavi ndi amene munafunsaja fusolona kuti DPP masankho simabera koma ifeyo timadziwa kupanga kampeni madolo nchifata wina sinembire pa MCP yayi 2014 so chimodzimodzi analiranso ndithu sanawine pa masankho so DPP basi madziwa close southern region close eastern region close northern region battlefield kawa central region mwaye ndi mwaona tinapanikiza central region pano sana pita kunali konse MCP sinapange move kama kasonkhano southern region MCP sinapita ku eastern region timamenya nkhondo panopo so timene lose akati manga defend malamulo amene ampira every team angoti manga defend kugolo kwake imapakisira kunsidzi goli ifamona professor Anthu Nthalika wamenya kuopsa central region panopo simple mathematics ndi atipeze taphunzitsa kuti mwina 2030 akhozawa kudzalani kodi kudzabweranso mboma kwendeja 95 years yeah so taphunzitsa
taphunzitsa ndiye mwachidule zonena kuti akanali mwana munthu uja ndiye mudzingomvera kwambiri ngakhale ndili mwana kwaye komano akanali mwana maganizo ndiye musiye kaya mudzingomvera tolankhani zinazi muzina kuti sibwera kumene kumudetsa nthawi fo matana nthawi kangapo konse mwaona amene apangira press briefing masteniwa mtondo cha muhango zadongosolo ndi asonese nthawi yayi DPP simabera masankho period. zikomo kwambiri ndiye panali funso lakuti kodi inu ya DPP mawina chisankho ndapemphe a vice president ku north kodi a VP tawina chisankho kodi DPP chisankho yawina nimeona kuti mungayankhe ndinu chifukwa DPP sipanga on times, isn't it? DPP sipanga on zodiac. DPP libe media house ife libe times imaka association ndi bancha cha Malawi Congress Party sio tunaka kotero kuti dashboard manena ija city DPP ya ili pa times imene ili associated ndi chipani cha Malawi Congress Party dashboard ndiwo ndimene ikuonesa zosalirazo ndiye akamatipasa manambala aja kuti panopo Peter Muthalike ali pa 58% siutakatakapo ndife tuyayi dashboard ili ndiwo Peter Muthalike 58 winayo 33 ife sinaikepo mwaikapo noka atulankhani ndiye inamene mongaikepo kuti chisankho chimawina dashboard ili kuyindi nditu si ndife ndiye mutithandize kuti chisankho tawina mutiyankhire. Basi inu mutiyankhire kodi manamba mukuya pamene pachapo dashboard paja mwakatenga kuti mwakatenga kumwamba munapita noka kuma polling station ukatenga manamba ati amene aja mwapanga post pati pamene paja anu mukumanena kuti andiverify koma ife takatenga kuti ku source ndi kuti unapochita fotiku. Ndibwereze pano chisankho chimakhala ndi ambiri ochiyang'anira woti achiteteze kuti chikhale credible chifukwa chake kumecho kumakhala mamonita kumakhala amipingo aliyense amakhala kuti kumene kuja cholinga chake nchakuti pakutapa tsiku chisankho chikhale chani credible aliyense akhale mboni kuti tinakaonerera zatha bwino atulankhani mulali konko aliyense anali kuti mapolisi anali kuti konko ame anali kuti konko onsewo akanika kukuteteza chisankho mpaka DPP kwanza kuba osewa aganika DPP yakwanza kudutsa ndukaba chisankhocho ayi atulankhani mutiyankhire funso hili kodi DPP mawina yankhuli ndinu. zikomo kwambiri wongonjezera nkhani yakuti ife timatsata malamulo sitikuzipanga declare pano kuti tawina. We're not declaring ourselves tawina. Kwa mafigures amene maika eniyo atolankhani tione kuti ife tikutsogola. Ifeso zimene timawerenga sotoka zimene timawerengetsa toka ife tikutani tikutsogola. Basi nkhani yake ndi imene. Yomaliza I think munakamba nkhani yakuti I think atolankhani ena anadzana kuti kodi iniyo why are you reacting to press briefing ya MCP? We're not reacting to press briefing ya MCP. Iyi ndi yathu already arranged. Iniyo madziwa what it takes to arrange a press briefing. You can't do it in an hour. Malawi Congress Party amaliza I think an hour ago, isn't it? Ndite khatu panga react to that noti tikana khatamba pano kuti kana khauti dikire kaye tambe kuimbirani tambe kutani analyze if no it's also zoti amana kuti chani if what already planned kuti pangaliro this is just a coincidence if I don't react to such things my friend for those means ziko mabigi sabanga react ndiapemphe adoi 1 minute mafuna mchite clarify pena basi. Good evening ladies and gentlemen, all protocols observed. Ndimafuna ndiyankhe funso limene anafunsa Ruth kuchokera ku Angariba kunena kuti kodi are you going to accept defeat? Ndiye ndifuna ndifunse kuti which defeat? Chifukwa tikukhala ngati tikulankhula mopyatira tonsefe tikudziwa kunena kuti APM is leading, not only leading but he is leading with over 50 plus zimene zili unofficial. Kunena kuti unofficial
ndikulemekeza malamulo chabe, koma tosefe tikudziwa kuti APM is on the lead. Nde atolankhani mukamafunsa funso lonena kuti kodi kukhala rirani, ndiye mukufunsa mafunso ngati kuti ndinu anthu osazindikira iyayi. Amalawi asankha. Amalawi tupaja munkakaniza kuti alankhule, akapita kunsewu kuti akalankhule mmatumizira anyamata adzikwanje. Amalawi ayankha pa 16. Press briefing ino sitinabwere kudzayankha wina aliyense, chifukwa press briefing imene akupanga a Malawi Congress Party yawo akuwiringula. Ife muno sitikuwiringula. Ife muno tabwera kuzatsimikizira mtundu wa Malawi to stay calm, kunena kuti tiyeni tikhale bata. Lifari wa zisankho zimenezi ndi ameki. Mayi Anabelo Ntalimanja tikufuna tikupanga ni congratulate, chifukwa kuti intimidation ili aliyonse mukukana, mukulemekeza malamulo a dziko, ndinu mayi okonda dziko. Amalawi nonse amene munavota, voti yanu itetezedwa. Izi akukamba zonena kuti atibera ndi nyimbo zimene Malawi Congress Party nthawi zonse ya chisankho amayimba atibera volume 1, atibera volume 2. Kodi mkamanena kuti akuberani mkaziyo mmagona naye mphasa imodzi, akulandani bwanji mkazi oti ugona naye mphasa imodzi? Amene anali mboma ndi ndani? Suja mmanena kuti munayika monitor every constituency. Ndiye mamonitor anu ali kuti? Pamene anzanuwo mukuti akuberani, inu mudali kuti? Zikomo kwambiri. Kulankhula mwamphamvu ndi apemphe nawonso honorable Chipungu 1 minute kuti apangeso nawo respond. Zikomo chair komanso Amalawi amene mukutimvera ndi kutionera. Ine kwanga kunali kuthokoza majaji amene analamula kuti zisankho ziulutsidwe pakhale zipepala kapena ma hard copies kuchokera ma centers monse. Dzana lomweli mamvetsera mayi Ntalimanja akunena pa TV pa msonkhano wa atolankhani kuti ma center monse madando ambiri apanga resolve. Komanso ndi ntchito ya mamonita azipani zonse ndi amene amagwira ntchito kuyang'ana chisankho kuona kuti kalikonse kamene kanavuta kapangidwe sort out. Ndiye ifeyo tikudabwa kunena kuti kodi anzathuwa ndiye kuti sanakhale ndi mamonitors nanga madando amenewa abweresa bwanji lero pamene chisankho chinali pa 16. Zikuchita kuonekeratu kuti nthawi yatha. Daniel 5:25 yakuti ufumu wa warani wayesedwa ndipo waperewera. Kuli bwino kuvomereza chisankho cha Malawi. Chachiwiri, Malawi ali ndi maboma 28. Ena amati kwawo ndi kuchitipa chifukwa anabadwira komweko. Ena anasankha kwakhala kunsanje koma onsewo ndi Amalawi. Tisasankhane mitundu kuti awa ndi akumwera, awa ndi akumpoto, awa ndi aku east, tiathamangise pano pa Central Region. Zimenezi zimabweresa nkhondo ya chiweniweni. Tiyeni tikhale ngati Amalawi. Nyimbo ija ya national anthem ija imakamba za umodzi. Tisakhale anthu ankhanza chifukwa chisankho talephera iya. Tiyeni tilolerane mawanso limabwera. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Presidential advisor Anthu po ndiye pa mapeto koma ndimaona pa funso limodzi la inafunsidwa kuti akuti zulo a UDF amanena kuti DPP ikubera. Ndimafuna ndiyankhe motere. Akuluakulu, nyumba moti mulibe kalikonse muli mafuwa okha miyala okubanga lowemo. Ife tikalimbane kubera wa 2% zoona akuluakulu. Ine ndimanena nthawi zonse kuti tikuziwa mwalandira ndalama, tikuziwa mwadya ndalama. Unfortunately ndalamazo mwadya nokha chifukwa akuluakulu ambiri kuchipani kwanuko abwera kaletu. Dikirani muone akukusiyirani nokha ichi. Ngati simuthawa kupita ku China
ulendo uno UDF kuthera pamenepo palibe atakubereni mwazibera nokha mwapanga nokha masamu opepera mwakalandira ndalama uko ijani ndalamazo koma Malawi akukanani. Apa ndiye pamapeto pa press briefing yathu. Tithokoze nonse amene munabwera kuzakhala nafe ma reporters. Ndaona ndithu it's a full house ife timakunyadirani komanso mkatikati mwa press briefing iyi ndaona mwafika akuluakulu athu ena ochokera kuzipani zonse. Ndaona tili ndi akuluakulu aku Ford, tili ndi akuluakulu aku LEF komanso athu a DPP. Ndaona honorable members ena ma reporters mwazazamo muno, tikuthokozani nonse zikomo kwambiri. Akuluakulu ku high table ulemu wanu nonse zikomo kwambiri. Tinene pano kuti tikunenesa sitikupanga react kwa wina aliyense ngati chipani ndi ma partners athu tizibwera pafupi. Izi tikuziwa Malawi ina aliyense kunja uko ali anxious akudikira, ndiye ife tikuyenera kumabwera kumauza ma supporters athu komanso a Malawi kuti yayi dekani Malawi afuna avine. Muona misewu mwathu mumuterera kwambiri, mutuona ifeyo misewu mutukuvina ndithu posachedwa apa tadekani. Apa ndi pamapeto ndi apemphe honorable Malani Ntonga kuti atitsekere zochitika zathuzi ndi pemphero. Tipemphere. Yehova tinakupemphani kuti mukhale nafe, tikuyamikani kuti munali nafe pamene tili kunyamuka pano. Ndipemphera kuti mukatiyang'anira wina aliyense, mukatiteteza. Ndipempheranso dziko la Malawi limene lili kukhala moyembekezera ngati mchipinda choberekera. Yehova katilimbiseni mtima, katikhwimiseni, kalitetezereni. Iwo amene ali nkulira atonthozeni, komanso iwo amene ali nkusowa mtendere apaseni mtendere. A president athu amene ali nkuyembekezera kulumbisidwa posachedwa apa afungatireni, apaseni mtendere, mwasunge ndi chimwemwe, komanso ndi ma supporters onse amene awina kale. Yehova mukalemekezeke ndi kutamandika nthawi zonse mu dzina la Yesu Khristu. Tikuyembekezera kuti anthu sopano sadyaso mtoliro koma akadya nyama, akadya mosangalala, akadya mokwanira monga iwo momwe Mulungu mufunira kuti tikadyere pa tsiku lino lapansi. Mu dzina la Yesu Khristu apemphera, amen.